kito pai baburu ka kayu tanam. Masih basamo tim Porbi Levis RD Batusangkar. Ko kendai oleh Koko Pito. Kini kalau ndak salah samo didampingi lo awak kini jo Women Porbi. Kayu Tanam. Kayu Tanam. Sia namo ko? Ayu Permata. Ayu Permata. Wah, KCS Team. Dari ma ko? KCS Team. KCS Team. Jan manuang bana, Mak Dek. Ai, iko lah tamanuang, jauah bana jalan tu. Hah? Mano? Dil. Sia ko, Dil? Sia ko? Sia ko? Bintang KCS. Hah? Tadi Barenten bintang KCS. Halo. Kenalan lah, Cik. Sia namo? Ayu Permata. Ayu Permata, onde. Lai suko baburu dah? Lai. Oh, suko lo baburu, ah. Baburu nan gadih. Permata Rezi. Lah bara lamo Ayu pai baburu ko? Semenjak kelas 2 SD. Semenjak kelas 2 SD, berarti lah bara tahun tu yo? Bara ya? Kini Ayu lah kelas 1 SMA. 1 SMA, kelas 2. Oh, deh lah lamo Ayu. Ah, lamaknyo baburu yo. Lamaknyo dak ado dah. Hah? Tujuannyo apo tu yo? Tujuannyo apo ya? Hah? Ko bakawanan bana jo ayah, Yu. Hah? Baa tu? Tu bakaluang-kaluang lo, beko salah lapeh beko urang tu dia. Kaluang-kaluang kan sadonyo. Yo. Lain nan dibuka tu. Tadi lah dibuka urang tu, Dil. Kaluang-kaluang tadi tu, Dil. Iyo.